Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi Anglong alongri ahavar along ke Hemprek alam ahin anat ke non anta kedojoi angthek si dolang. Non kacharibom BJP asorkar pen Hemprek kethakponji aphan bang alongri adet ahavar aphan ke sikdangpon-etlo. Sitame pini arni ilitum Karbi Anglong arat lapen kethe kiding atum kedojoisi angho chingpuponpedet Hemprek mate state akimi kipiponji aphan ke non kevangji Arkoi achiklo niphai 26 arni ke Komotapur alongri ahavar aphan ke Hemprek kipiponji aphan alam nangklang-etlo. Sitame Karbi Anglong alongri ke chipindak chot amat Hemprek kimi kethakponji along ta amen avepondet ke isi Karbi Anglong kethe kiding atum aphan manghudam meme alam kilo. Lasi non apor ahut Komotapur alongri ahavar aphan kipiponji ahut jongsi Karbi Anglong alongri ahavar atum longdunde pulotangte mentusi kelongdunji angthek kedo helang. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Promeswar Singnar ahem me chopidet pen ajok sorkar ahin pen kerap kelongpon. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora Rongtara Singnar arong kedamtang Arkoi niphai 1 arni rong asar Promeswar Singnar ahem me chopidet pen ajok sorkar ahin pen kerap kepajirpon. Arkoi niphai 3 arni Kohora Chandra Sing Rongpi arong sorkari gaonbura Raising Rongpi ahem thekup along Bokajan Civil SDO ahin pen pe kar-om, phule phukok, sanghan lapen trilpar heihui keronpon. Lasonsi Karbi Anglong arat aphan birta akimi pachini than tekang, hem me kecho, sining ame keklo, tomon kethe pen hem rit kanahok lapen lang kethe pen kanglum kesung kachetong atum aphan sitame sorkar ahin hedung akerap do pusi than pachinipon. Sonsi kesung kepho kachetong atum sitame arni angbong mate ghonta 24 angbong police station along report pale dam nangji puta than pachini tekang. Lapen sonsi Civil SDO office along sitame arnisi angbong birta pale nangji pusi than pachinipon. Kaziranga pen Risa Ingti, Karbi Anglong News. Pini dak neli Kohora arong nangpale-iklo. Atumi birta ke SGB sorkari gaonbura alangli Raising Rongpi akehai pen birta ilong ateng, Kohora Rongtara arong me cho-ikdet pu. Laso gaonbura ahem amatsi, lasi birta nangpalelo, laso ateng neli DC office pen relief items asapso akerap vanlipilo, pe, sang, lapen jangthu, lason akerap vangpilo. Lason mo Karbi rat ko-an ma do aphanta choningrilo je, lason birta do pusitame nang information abang 24 hours angbong nangpale aphan. Lapen nelitum DC office control room along, disaster management along control room along pale aphansi choningri. Tangte sir, lapen ako kaprek akerap dothulang ma lason hem akerap, kekim piji, lason ya the. Temon kethe puno, lang kethe puno, ba sining ame kecho, keklo puno, ba me ke, non lason me kecho puno, government pen lason akerap do, as per la disaster guideline ateng pen, laso ateng pen hem me fully pulote, norm akimi norms revise lo, 1,30,000 an long. Hem me chono, asining ame kecho puno. Monit jodi nahokdet pulote, 4 lakhs an akerap long. Apor jat sitame force sitame aphrang police, local police along sitame information pale nangji. Lapen DC office disaster control room along sitame birta pale nangji. 24 hours angbong. Lapensi kerap abang pithekpo. To, choro lo sir, ante. Gandhipur along KSA Lumding Road aro kesengpon. Gandhipur Hindi LP School along KSA Lumding Road KSA aro kesengpon. Arkoi niphai 3 arni Lakhai 21 Borjan constituency keparlo Gandhipur arong along KSA Lumding Road Gandhipur Hindi LP School along kesengpon amei pemanpon. KSA Bokajan District Committee meiphu Raju Engleng pen chepahemphupon amei along mei athepi lapen alohi pachini alamthe kejaipon Desoi Teron, chunbang KSA BDC. Labangso amei along KSA BDC John Lekthe, rap chunbang KSA BDC Gobin Bey, propaganda chunbang KSA BDC, KSA Hidipi Branch Committee meiphu Thomas Bey, Atur Tokbi chunbang, Raju Hanse, Finance Secretary atum pen chetongdun. Anparta Mohen Teron, Sorkari Gaonbura Mohori Teron, Horichan Teron, Rong Asar Bali Teron, Rong Asar Suren Teron, Gandhipur Market Committee Babu Teron, Social Worker Gandhipur Hemari Teron, Khorsing Teron atum mei along ardi pidun pen Gandhipur KSA aro keseng amei mesen pen pachunpon. Lasonsi Gandhipur KSA aro abangphu bangphi atum lake Jipsing Taro President, Mili Rongpipi Vice President, Sonju Teron Secretary, Rupmili Teronpi Assistant Secretary, John Ingti Finance Secretary, Kabon Ingtipi Cultural Secretary, Thomas Terang Office Secretary, sonsi klembangphu bangphi tame bang 20 atum aphan ingvaipon pensi ingsamjin pen Gandhipur KSA aro keseng pachunponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Pining 2023 aningkan Umsarang Catholic Mondoli atum pen ningkan kimi ketalonpon. Pining 2023 aningkan Umsarang Catholic amondoli chingrumpet pen ningkan kimi ketalonpon. Bangso ketalonpon along sarpi sarphu pen chenglok ke-ongdung klimsomar atum pen ning arong chipiponsi kecho kejun amei sitame pedoponsi bangso amei ingsamjin pen pachunponlo. Nelitum mondoli akesar lo alang ke lasi alangliphan lamthe isi ni arjuponji aningkan ter ter lason Christmas mate ningkan kimi lason talon dundun ma mate pining si sot klemvong ma lapen don ko-an pensi lason keklem rap ma lason isi chini alangliphan arjuponji. To, ahok lo non lapu nelitum along pen jo la media atum nelitum aphan nangkarju alamthe ke lahelo. Ladak Umsarang Catholic arong nangtum aningkan ther ta lason doma avema pusi nangarjulo, lasi neli pen kethan ponji abang ke lasonlo. Ningkan isek pen nelitum rongsi ba mondoli si ning arong bohong pen arnisi ke churap sar junrap sar nang pusi nelitum la mondoli isi pen chingki chingvai ponsi lapuson chobok. Lasi non kedamtang anta jo Christmas ahut chopo, jongsi Christmas ahut cho un-edet arong kaprek si Christmas dokok pulote chochedet si kusnem ahut si lason nangkecho ba kusnem mane New Year. La ahut si kechobom bom seta ningkan isi pen batai isi abang ke rong isi, rup isi, aktim angpar pen ning arong bohong chipi nang pusi ningkan isi isi ke lapuson chover ba chobok klembom nelitum. Ante labangso keklem ke komatne nangkerap pu ma mate methang jongjung kachirung pensi lason keklem pu ma nanglitum? Oh, lason abang ke lapu helo nelitum rong isi pen, mondoli isi pensi jo idon sky si sky ni pusita lason chirung ponsi pidobom. Labangso aphuthak komatlo ne CEM, EM atum ke kethek kere do pulo ne, non ason nangkerapdun duduk ari arti mate arti tu asap sap nangrapdun lasi pining aningkan thot abijit abang nelitum aphan lahai picnic chu idot rat pen nangkerapdun do, lasi ladak nelitum kachirung pen labang kethe keding atum nangkerap ketu pen pangbui rap pensi nelitum rong isi rup isi aklim angpar pen churap sar. BJP Nilip Mondol methang asai hem along mei kangnipon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo BJP Nilip Mondol office asai hem along BJP East Karbi Anglong meiphu Ronald Killing lapen ari sangho atum pen nangkahumri. Lapen labangso along Nilip BJP Mondol meiphu Bapuram Teron lapen chunbang Rilipson Teron atum chetongdun lapen anparta BJP asong along morcha do-an lapen PS President Secretary atum do-an sitame ongdung pen chetongdun. BJP Nilip Mondol asai hem along mei kangnipon along Nilip Mondol meiphu Bapuram Teron pensi mei chariponlo. Adunthu chunbang Rilipson Teron ahin pen nangkachetongdun alohi atum aphan an pachiniponsi methang Karbi apoho pen alohi pachinipon. BJP East Karbi Anglong meiphu Ronald Killing lapen ari sangho atum nangkahumri nangkok ke Nilip along BJP mate Mondol atum kopi kopusonsi keklem kedam bom ma pusi kelang mate kahumri dam. Labangso along Nilip along BJP klembangphu atum do-an, Mohila Morcha pen danglok Morcha do-an lapen polling station tin President Secretary atum ta ingtangkring pensi klemdam bomlang puta than pachinipon. Nelitum dak ketheklong tekang abang ke lalo. Pini nelitum ahokpet kevang abang ke Bharatiya Janata Party ansose kepangtangji aphan Mondol Committee, Shakti Kendro lapen Booth Committee lapen ho PS in-charge an sitame nelitum kepangtangji aphansi pini labangso amei neli ba Mondol office along asai hem along si do. Lapen thu abang nelitum ketheklong abangke pini dak pini election kedamtang council election tangdet pen pini an sitame laso amondol abangke ingtang kring, ingtang rak lasonsi nelitum ketheklong pon. Tangte non ke labangso along nangtum kethan tekang mate kepachini tekang alamthe thak than nangji ma sir? La nelitum la Booth Committee ansose kepangtang thuji aphan, Mondol Committee pangtangji aphan, Shakti Kendro pangtangji aphan nelitum dak than ansose than tekanglo. Lapen kevangji ahut labangso amondol ansose Karbi Anglong along 17 amondol do, 17 amondol angbong pen laso mondol ansose kepangtang, ansose kepangtang thuji aphansi itum laso pini labangso amei along.